Ja, veldig velkommen. Veldig velkommen. Gamle møtter etter fridig. Langt som sies. Ja, vi må halte deg sånn. Ja. Vi må halte deg streit over etter fridig. Månet ikke flere idrott og mest. Nei, jeg månet ikke. Ja, ríkilega með Rikka í senstu viku og þau kom hún að kella fyrir Peppi maður. Já, verður ekki að gefa smá sjátt á að líka bara við tala okkar sem voru í morgun. Finnstu verð að byrja því, sko? Já, þarna við erum búin að setja held ég á, ég man ekki nákvæmlega mínútur á núna, en við getum setja út um allt, þarna þetta var veistlu viðtal, við vorum að það kringum 8.30 og... Já, 48.30. Bara fyrir þá sem að ekki hlusta, það var eins og við Leifur höfum aldrei gert neitt annað en við erum út okkur. Ég segi ekki, mér leiði ekkert eðla illa þegar ég mætti setti þetta. Ég var bara, erum við live? En já, þetta var mjög gaman og gaman að prófa þetta. En ég held sig ekki eftir neina bíðan að kynni styrtaraðina. Það er svo góð þáttur í kvöld, ég er svo spenntur. Rísagestur. Heldur betur. En við erum með Coolbet, búin að vera með þeim frá upp að því. Þarf við alltaf að kynna þá lengur. Og fengið að vinningi kvöld. Já, já, það eru 50 eurur í bóði fyrir einhvern sem sigrar gestinn. Evan sigrar hann. Það er svo, við erum búin að komast að því, við erum aðeins búin að spjalla við hann fyrir þátt og það er hægar sagt að gert að vinna gestinn í kvöld. Já. Hún er alveg búin að gefa það út og hún ætlar ekki að vinna, hún ætlar ekki að tapa neitt, skal við. Nei, við getum orðað þannig ef að Coolbet verður að stuðla þetta, þá verður ég stuðullinn á að ég einhver myndi sigra hana heldur hár. Já. En annars eru stuðlarnir almennt bara frekar sangirnir á Coolbet og hérna. Algjörlega. Og þetta var góð helgi hjá mér, hvernig var hann hér? Allt í lagi ekki gott. En þú veist, já, ekkert spes, bara eða lengs, en ég kassaði inn á, ég setta gulu þó. Ok. Tökum á tíu, takkaði drusti og doblaði peningi minn. Já. Það var bara fínt. Geggjað, svo erum við með AHA. Rétt, og þeir voru fyrir stuttu síðan að gjóta. Já. Og við rættum það aðeins í lauslega í sérstum þetta, en að AHA er bara leikbreytir. Já, þetta breytir leiknum algjörlega og áður með þeir komu þá hérna mætti maður trúabúningnum. Ég var að labba ekkert ægilega langt, jafnvel í smá læð eftir gærdaginn eitthvað svoleið sko. Já. Að bara að hafa AHA, geta hringt, græða þetta nú leitni og bara að þeir, auðvitað, það eru ákveðin staðið með heimsendingu en alls ekki allir og geta bara hringt eitt síntal. Græði þetta, geggja. Ég ætla bara mest í miðskilíkur heim að fólk getur bara að panta pítsu, sko. Já. Þú getur panta allan anskotan við gegnum AHA. Og ekki bara það, heldur langar mig líka að gefa sjátt á að þeir eru með alls konar sko tilboð. Þú veist þessi, ég var eitthvað að pæla, hvert að við fara með konuna núna, þú veist, þeir eru einhverjar að lausa helgi. Þeir eru með einhverjar hótelnætur bara á, þú veist, þeir eru bara að gefa pening, þú veist, bara... Já, og eru í reviewu núna hjá Apple, þannig að þú veist það fer að detta inn líka inn á Apple síma. Eins og kannski glöggir hlustandi vita, þá er náttúrulega Bitcoin búið að droppa í dag. Já, ef maður mennilega kaupa læðina, þá er... Líklega, þú veist það er náttúrulega þannig að þið fylgist með Bitcoin þróuninni, að þá hefur að vera þannig að þegar við erum með þætti, þá hefur að vera hátt upp að þið verum auglýsað á, svo hefur að lækkað eftir því sem að líður á þáttinn. Þannig að... Búðin er opin á myntkaup eða menn vilja kaupa læðina. Ok, ég getum vel að tala tandur einu en að Elon Musk er stundum að fara illa með okkur í Bitcoin sko. Já, og hann er að gera það. Og hann fara að grjóta aldrei kjátti sko. Þetta er tandur einu. Þetta er skýr skilabúð. Já, hérna... Og svo má ekki gleyma því að við vorum að japla þetta rétt fyrir þátt á mjög góðri Domino's pizzu. Sú var góð. Herru, ég gerði því. Þriddara tilbúð, skiptinn í tvennt eins og alltaf. Já. Og ég ætla ekki að fara að þylja upp það sem ég seti á hana. Nei, það er ekki hálfan þáttinn, en ég setti nachosflugur á hana. Það var rosalegt. Já, leikbreytir. Það var leikbreytir. Eins og AHA. Eins og AHA. Já, en það var held ég ekki eftir neina bíða. Nei, ég held ekki heldur. Og þessi stelpa, Birna Maria Málsdóttir. Já. Er búin að vera... Er það rétt eða? Já. Já, takk. Herðu, takk. Vertu velkominn. Skemmtir gættur sem var skona hópað til þær. Má ég kom að mæta? Sko, ég sagði ykkur að væri smá langt intro á... Já, ég var auðvitað bara. En það er alveg að koma. Fyrst yfir í hanna með smá slaufur hana. En það er mjög gott að eru komin. Já, velkomin. Og mjög gott að fá þig. Já, bara, það er fyrir að fá mig. Ég er smá stressuð allt í einu, bara eftir að þið byrjaði að tala. Núna kemur droppið. Ok, Birna, nú máttu koma inn. Ó, hún er mægt. Ó, við byrjum með mér nýtt. Let's go. Já, ég var bara svo hissa við skildum að fengið því að það búið mikið á dögunni á þér.
Já, það er búið að reynda að vera hlumvíkjum mikið að gera sko. En það er bara, minnst bara langt skemmtilegast það er mikið að gera. Nægi. Og minnst bara gaman að koma hérna í stúdíói til að gera pítsu og smá skák. Smá skák. Smá skák. Já, yeah. Smá challenge. Ég segi aldrei nei við hérna góðu challenge. Tim, þáttar að, ég veit ekki, er þetta þáttar að tvö eða þrjú? Sko, gaman og skildi spyrja því ég hef ekki svari. Þetta er eiginlega bara eitthvað þannig að ég, þú veist, að því þættir byrja á webnum, bara á YouTube og Facebook og okkurna. Svo gerum við eina serið fyrir stöð tvö, sem ég kallaði það alltaf Gym 2. En það var hérna svona Vol 2, skiljið, bara svona tsss, bara annar plattform, annar hérna svona rytmi í þessu. Já. Svo fyrir við aftur inn á netið og þú veist, inn á hérna vefinn, bara höldum þar áfram þessu dampi og svo núna, þannig að þú veist, köllum þetta bara sería nummer 2, sjónvarsería nummer 2, en svona run nummer 4. Já. Þannig að ég er búin að gera einhverja, þú veist, tugi þetta. Já, þetta eru frábæri þetta. Já, þetta. Það erum hér og aflegaðir í uppáðið á mér sko. Kýmur ekki veikur sko. Hann er náttúrulega eitthvað annað, bara hann er öðruvísa enn við hinn. Já, hann er á algjörlega sínu rófi sko. Já, hann er líka búin að smita svo marga út frá sér með þessu, þú veist, þessum bátir og þessum svona talanda og ég talaði ekki um svona gaur eins og ykkur eitthvað, ég er tann til reyna, og hérna maður er bara, ég skilst mér ekki hvað hann svona hlutir koma, fattu. Þetta kemur allt frá svona stand. Þú veist, ég er ekki með frasa og ég er bara að pikka upp, ég veist, smitast á öllu með frasa og er ofta að tala einhver frasa sem engin annar skilur, skiljið. Þannig að ég væri alveg til í að hérna, stundum geta verið svona hnittir eins og hérna dokk, sko. Já. En kannski einn daginn. Já, það styttist. Það er bara klart, sko. Það hérna, já, ég skal bara viðkynna það. Ég hlusta ekkert mikið á dokk, sérstaklega ekki í seinni tíð. Nei. Hérna, Dr. Fútbol. En sko, allir vinir mínir gera það og ég finn það bara að allt sem ég segi er úr Dr. Fútbol. Mér brá bara þegar ég horf á þáttum daginn. Já, þannig þú ert múin að smitast, þú veist, þeir smitast á honum og þú ert að smita. Þetta er bráð smitandi, sko. Það er eiginlega hræðilegt, sko. Já. Það er eiginlega, ég veit ekki hvort það sé holt að það sé smitast svona hrátt í samfélagi. Nei. Þú veit sé skemmtilegt, en stundum verður maður svona, Já. Þú veist, ofnotaði ekki þetta orðið eitthvað, ég veit ekki, en ég er bara leikmaður, það er bara mitt. Bara leikmaður saman. Herru, ég er með fyrst spurning kvöldsins, skákmaðurinn, Birna María. Já. Vá. Wow. Hvernig einhver skákbakgrunnur, hvernig lærurðu skák, þeir eru eitthvað tell? Ég hef bara einhvern veginn svona, sko ég held að væri bara basic að kunna manngangin. Það er það. Já, mér finnst það basic, skilji, og bara eitthvað svona, að fólk var sko þegar það Queen's hana Gambit þegnir komum daginn þá var eins og fólk var bara eitthvað svona bara trítil ótt í að læra skák skilið og læra eitthvað en ég var eitthvað býtt hérna við ég veit hvernig teðir hefist og hvernig það hefist ekki skilið og svona kann ekki allt skilið, ég kann ekki stundum eitthvað svona pirrandi trix sem fólk eru komið eitthvað svona eða svona fæna hrókin annað við þá getur breytt hann mítið náttningu eitthvað svona dót og maður er bara þá hefði ég kannski ekki liftur að fara að ég fattið eða peði komið alla leið eitthvað bla allavega, getur farið þetta betur á eftir rétt. En skákurinn á mín kemur eiginlega bara eitthvað úr æsku sko bara kaflaði bróðir minn og hann var endar þú veist, ég er 6 árum eldri en hann þannig þá var mjög auðvelt að vera alltaf sigurvegarinn og ég hætti eiginlega að tefla þegar hann fór að vera nóg gamall í að vinna mig þá var ég bara reið og nöndsíkling og fannst það umjölu íþrótt. Ertu keppniskona? Sko í svona, já, sko kannski meira þetta veltu bara á algjörlega mér og svona mínu stolti fattið, svona sumt sem maður vill ekki droppa. Og þú tekur skák mjög persónulega. Nei, en kannski svona að vera stórsystirinn sem að þú svona þetta var svona ég kenndi þér þetta, ekki vera betur en ég, fattið, þú veist. En sko keppnisbrangja, nei, en jú, þú veist, ég veit ekki, þetta er bara, ég hef ekki oft lent í að vera tapsár. En svo stundum verð ég mjög tapsár. Og það er mjög leiðilegt. Já. Þannig að hérna, já, er þetta alltaf leiðið? Já, þetta er fínulegt. Ok. Það er engar okkar þessu. Ég var bara að tjekka. Erum við í mynd? Já. Fólk er alltaf að hafa þér sko, innan við því sko. Ok, hey guys, welcome. Leifur, hentu þetta í skák í gangi? Já, hvernig var að fá hennar skák? Aðeins að hýta hennið. Hæði, ég gleymdi að accepta nokkra vínabinnir, en þið megi endilega byrja að skora á, ég ætla að... Það eru 100 eurri... Skora á, hvað þýð það? Það er sem sagt, ef einhver skorar á þig... Nú er alveg stólum við hvernig maður addar einhverjum.
Tökum bara eina, höfum hann tíu mínútna, höfum nógan tíma. Já, byrju, okkur tæmir, okkur ekki bara þangt þegar maður vinnur. Hvað, því við gætum verið að fara í marga daga. Það var rólendur á náðan, þá væri við líklega að taka frá rólendur sko. En er ég að fara að vera svartur í allt kvöld? Í allt kvöld bara eða? Nei, þú mátt bara að vera hvíta eftir og vill. Ég sko núna, þá er ég bara, ok, byrna, fucking statu þig. Rétt, það er alveg pressaður, ég get alveg vikið það. Nei, við komum oft inn á það að árangurinn af skákborinu skiptir nákvæmlega engu máli. Sko, nú er ég bara, þú veist, I'm just playing the field. Er það ekki eitthvað svo lingo og skák? Jú. Nei, ég hætti þið. Ég get ekki verið bara meðvirkir og sagt bara jú, þú stendur ekki það. Ok, ég hef aldrei heyrt það. Ok, en er verið að taka tíman á mér líka? Þú veist, já, þú er nógan tíma, ég seti nógan tíma. Ég með það. Já, þú veist, ef ég er lengi, þá bitnar það ekki á mér. Kannski. Það var það mikka tími falli bara, ef þú missir allan tíma. En þið ætla ekkert, nei, ó, ég ætla reynda að fara hinn. Við getum alveg komið punkta, sko. En mér sýnist að bara vera með þetta undir kontróls. Ég, sko, máli mér veist gætlega þetta að fólk hugsar á lengi í skák. Já, hann er búinn að hreyfa sig, ég á að gera. Nei. Jú, fer hann ekki þennan hérna? Nei, það er landsjá. Hallna var hann að gera núna, sko. Núna, Nú, hvað er þetta? Þessi gæi er góður í skák. Er þetta einhver manneskja? Já, er þetta ekki tölvöld? Nei. Það er alveg manneskja sko. Er hún til bara? Já, hún til. Er hún frá Íslandi? Þú aðtöfa hvað hann er? Nei, bara, þú veist, er þetta svona hver er maðurinn? Bara, nei, think about it. Think about it. Ok. En já, mér langaði líka að spyrja þig. Já, endilega, hendi því. Við erum að kynna skákonunni. En hver er manneskjan þar, já, þetta okay. var svo lélega, þannig er fara að drepa mig Gæti en ég ætla alveg að fara, nei, herðu, vel gert ok, thank you ok, hann er að hóta nú er að passa ykkur ok, farum hann varlega hvað, þessi er alltaf bara að hinga nei, hann er að fara að hóta peðinu mínu, þessu, já hann er að sína músna af því að, sagði hérna nú er hann að hóta hérna Ah, ok, ég var ekki alveg að horfa svona lað Skákum át okay. einum leik Á ég að færa þetta pil yes, En já. Þá var hann svo ógislega gleiður Þú veist þú, opin nei, Gleiður Það stendur gleiðt Það er gleiður hann Í guðan hann ekki á ágæra kóngurinn En á ekki færa þetta pil, það verra Ef ég færa það hingað Því að rittarinn komur á þann reit, skipur við Gerða það sem ætlar að gera fyrst Ég ætla að gera þetta Já, þetta var gæð Okay, allt í sko, ræðum, en þú ert ekki skákum át. Nei, ég er núna að hugsa hvernig ég að takka, sko. Ég ætla ekki að færa þetta, minnst þetta scary. Sér fólk músina líka hreyfast? Já, ég held það, já. Sko, nei, það sér músina ekki hreyfast. Ok, ég er svolítið hrædd við, þú veist, mínar, hérna, drottninguna kónginn og hvað heitir þess aftur? Þannig að þú ætla bara ekki að hreyfa. Krókurinn, sagði þetta ríka. Já. En þetta biskupin? Byrju, þetta biskupin, já, ok, þannig ég vil frekar opna hér, eða ég held áfram henni það. Sko... Við erum aðeins að hitta mig upp, sko, við erum bara upp. Já, algjörlega, sko, fyrir það, það eru sko... Ég tek svo mjög alvarlega, sko. Já, ég elska það. Það eru fimm meira kluskál. Já. Númer eitt er að ná miðborðinu. Og miðborðið er náttúrulega þessi fjóru reytarinn í miðinni. Já. Ok, þú ert með kannski svona allt í lægkofir á þeim, skilur við. Ok. Allt í lægkofir á þeim. Svo ertu með nummer tvö. Já, við erum lærið þetta á. Hvaða brasi er þetta? Er þetta eitthvað sem þeir eru að reyna að smita í mig? Þannig ég taki hérna eitthvað. Æ, þeir eru það tjefs eftir dark frasin. Nei, þetta er frá vinum mínum hörvarði, sko. Ok, nummer tvö er að koma litlu kallarum. Sem eru riddarar og biskupar. Já. Þannig að nú myndi ég bara til þess að vera þú. Bara kotti riddarinn eða biskupinn nú. Sko, riddar eða biskup, já. Ertu þá að tala um... Þetta er rókur. Þetta er rókur, Já, ég taka þennan bara yfir hérna eitthvað. Já. Sko, en eru við ekki bara að henda okkur hérna? Jú, ég bara... Hags. Vel gert. Sko, ég elska að skynda ákvörðunir. Já. Ég er svona... Byttu... Já, hann er að gera. Hann líklega sofnaður og stóta lengi leikur fleik. Mér varst ég sko ekki lengi, mér finnst fólk oft eru svo lengi. Já. Tím fyrir það er gaman, sko. Og við náttúrulega vorum að fara yfir svona grunnadriðin. En hvernig er fólki sem er að horfa, er það fólk sem kann skák og er núna að hlæja mér, skilji? Sko, er það núna bara haha, hún er umjuleg? Sko, fólki sem er að horfa er Bittu, bara rétt svo byrjað að kynna skák, ok? Sko, mér langar smá bara þennan og neyra þennan, já, takk. Þú leikur. Sko, já, takk. Þú varst að spyrja mig einhver spurningu, já, ég man ekkert hvað hann var. Svo mikið að gera skákin í maður. Já, nú er ég komin aðeins svona, ég er komin með púlsin aðeins niður. Ok, veist. Hérna, já, ég var að spá af því að við vorum að tala skákunina, Birnu. En þú varst í fleiri íþróttum, hvernig mynda íþróttir að sjálfsögðu.
þegar varst yngri, þú varst í fótboltanum. Já. Varst í fleiri íþróttum? En skák. Nei, en fótbolta. Já, en fótbolta, sorry, þetta er svona. Ég var líka bara, ég var ekki, ok, ég er kannski kunni mangókin, en ég var ekki að æfa skák. Ertu bara einhvern skák að það líka? Nei, ég var bara í fótbolta. Jú, maður byrjaði í öllu skiljið svona, þegar maður var að finna sig og er, þú veist, pínulítill. Mm-hmm. Þá prófa maður allt. Svo bara, þú veist, hvað er fokkar maður að gera? Ok, þannig að... Þetta er aðeins anda. Ekkert stress. Oh my god, þú ert líka alltaf að spila sama lagið. Þetta er þetta geggja lag. Þetta er geggja lag. Maja, ok. Ég vil ekki fara hérna, þú veist. Hvers, ok, það er að hóta að drepa riddara hennar. Já, mér er semmi, þú veist, á ég ekki bara að færa þennan hinga. Já, segi. En þá getur hann, nei, og ég er svört, sorry, ég held einhvern veginn að... Þú ert svört, spá? En nú, hann gerði svona ekki neitt, what the fuck? Shut the front door. Já, nei, ég var í, ekki í neinum íþróttum. Ég var bara í fótbolta. Já. Fótbolti er svo skák. En það er lúðarlegt. Svo skákinn svona tók hún við. Já. Sko, what the fuck? Hvað á ég að gera? Fyrst, þannig að vill bara fara hingað eða eitthvað. Þetta er góður ykkur er. Fyrst, er eitthvað gaman að horfa á eitthvað sem kann ekkert? Já, við erum mjög gaman að þið. Á ég að færa, sko. Færa þannig hingað já, bara? Já, velgert. Gerðum mjög sko. Ég er svo mikið vonast til að sé eitthvað rann úti sem að kunna skák og eru bara Vó, hún er born to do this. Fattið þið? Já, þú búinlega. Það er að koma kvínskaman serið að ég er eiginlega ekki að vanda mig. Sko þessi sem gæði... leikari bara, sem leikþáttur, þá þar á ég vel heima, sko. Birna, gæðin sem hún þetta tefla við, hann er með 600 stig. Já. Ég myndi segja að það sé svona gæði sem búin að æfa skák í kannski svona 6 ár, frá því að hann var lítill. Shit. Já. Og þú ert komin inn í, sko. Í miðtablið og þú ert ekki að skýt tapa, sko, þannig að það segir ímsveld. Ég er bara svo stressuð að hann vinni mig, af því að ég var í alvörinni... Heyrðu, þú ert að tefla Hún getur bara hingað, hún, veit Hvað, hvert fyrir? Drottningin, já, hún getur dreipið mig hér. Já, það dreipið þú drottningur hans. Getur dreipið mig hér, hún já, getur dreipið mig hér og þá dreipið hann alltaf. Það er hár rétt til þess. Ok, þetta, ok. Hann sá það, en nú getur þú kannski dreipið mig biskupniðinum og skáka. Nei, hérna, ég get það ekki gert. Með biskupniðinum. Biskupniðinum hliðinu komnið. What? Þvílíkur mystery. Og sko, eins og þarna, þarna var ég bara komin á, ég bara hætti að sjá neðsta hlutan á borðinu, skiljið, þú veist. Þannig að þetta er svona, ég skil ekki alveg konceptið með að hafa tal og skák. Það er mjög erfitt að tala með að maður er að tala. Það er erfitt, sko, það er hægjarsettin gert. Við erum alveg smá að grilla fólk, sko. Er ég líka ekki, er ég ekki alltaf nálægt mæknum? Fólk verður að senda skilaboð á strákuna ef ég er að tala alltaf hátt með við þá. Ekki neða hvort hann er, ok, bitu, ég er á, I'm running out of time here, ok? Sko, já. Þessi kom eitthvað, prumpaði stingað, á ekki bara... Drefta bara, á maður nýju. Hann bara. Há maður nýju. Þú veist, drollan getur fylgast. Drefta aftur. Nei, það jú. Er að missa alltaf. Og svo drefur aftur. Sér, svo drefur með hínum biskunniðinum, þennan riddar að það. What in the name of hell? Þetta er nú bara besta skák sem við leifum við sér. Já, þú veist, þú ert Það er þessum sem að synda. Og fæ ég þá, bara... en fæ ég eitthvað borgað fyrir að vinna? Já, er þú ég... færð inni, en vinnur, en hann bandar ekki mann. Ég er bara farin að hugsa að... Sko, get ég betta á sjálfum mig en að kúlbett? Ég er farin að hugsa það... mitt, sko. Ég byrna með heyrnartæki í eyrunum, að því ég, með Bluetooth bara, og svo er einhver að horfa að streymi, bara, byrtu þessu. Ég talaði við... Eða er Queen's Gambit byrtu... byggt á henni? Ok, nú það fyrir... Það er svona... Hann er að hóta að drepa þetta kvikindi hérna, sko. Já, ég, bakka, þetta er bara eitthvað, bara alla leið, bara all the way, nei, svona hingað. Já, einmitt. Eða hingað? Já, bara. Hingað bara. Ég vil hafa þetta svolítið svona nálægt. Sko, ég er búin að drepa alveg, okay, og hann er enda sko... búin að drepa freka marga mínum, oh my god. Já, en þú ert líka búin að drepa jafn marga hans, sko. Fleiri. Ég hata bara þegar Peth drepa eitthvað svona stóran, skiljið. Já, þess vegna kallið bakkan hann aftur. Já, alla leið bara. Já, flott. Hér. Alla leið hingað. Nei, annaf, bara hingað, bara hingað. Gert, bara svona einn tilbaka. Já. Hvað segir maður? Nei, okay, sko, byttu. Núna myndi ég sko, ok, hvað ég segir þeir, það er til eitt sem þetta er skref, ok, reyndar, hann er að hóta peðinni inn og hann er nú á C6. Sorry, C6 okay, er svona ára A, B, C, D. Ekkert A, B, C,
sex. Sérjó, hann er að hóta að drepa hana. Og nú skaltu valda það peð. Valda það peð. Að fara þennan þá eða hingað þig. Já, drottningunum bara kannski. Hingað þig, já. Já, vel. Bara svona, svona. Sko núna, ef að þú ert að pakka um saman. Þú ert með miklu, miklu, miklu. Þannig sé ég með tvær mínútur, nú þær fucking fljót. Já, það okay, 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 nú ætla ég bara að gera. Okay. Dum, gera, hvað ég gera? Skref þrjú, hrókur að þeir. Við þetta hrókur. Þetta Það eru eitthvað fullt að sem að heldur að biskup fyrir hókur eftir ykkur. Já. Sko, ég bara heimsk og vissi okay, að ég... Þú manst hvað, þannig að hrókirar... Já, já, já. Já, hvað það er þetta hérna? Já, ok, þú voru að snerta kóngin fyrst. Ég fara hingað. Hingað. Þetta er svona trygg sem við tölum umbyrðum. Þetta er alveg vel tryggjum. Hvað, gera þetta fyrir að það? Og ég fara hingað? Já, þú átt að vera hrókir þangað. En ef þú fer með kóngin 2 svona, já. Nú, hefa... já, þetta er eitt af þessum tryggsum. Já, þetta er eitt af þessum tryggsum. Sem að ég þóli ekki bara eitthvað svona, ha, jú, vissi þetta ekki. Og maður bara, æ, já, þú veist. Við erum bara einn að hafa gaman einnig, sko. Okay. Og ég drepa hann bara hérna. Já, já. Núna bara, ég hef einhvern tíma í eitthvað rugl, sko. Ég er eiginlega, shit, þetta er yfir tryggur. Þetta er að fara að vera gott tími núna. Sko. Oh my god. Mér langar bara, já, flott. Svo einu hálf mínútur eftir. Annars ertu búin að tapa. Nei, þannig að, þú veist það. Ok, þetta er bara peð. Já, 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 okay. Já, trú, þetta er bara peð. Þú getur eitthvað peð hans? Ég er bara engan tíma í þetta bull. Ég þarf eitthvað til að verja, já, kóngur minn hér. Fokk, ég ætla þetta að vera kóngurinn smá. Úff, ég er bara farin að naða neklinga núna, sko. Ó, gott, þetta er það stóra. Er ég að gera? Tómi, hinn hlókin þessa línu. Af því að hann drifur hann. Já, drottningin mér er það. Svo hinn drókin, hann ekki gera neitt. Kottum við hann og opna línuna. Hér? Þarna, já, vel gert. Hax. Ok. Sem nú ertu búin að virka alla kallana hennar. Það er allir að gera eitthvað. En hvað ég svo að gera? Það fer eftir hvað hann gerir. Og vinna, já. Það góð regla að vinna bara. Ég veit ekki hvað það gera, ég veit ekki hvað það gera. Var eitthvað hugmynd af það er? Nei, hann tók hann litla fucking drastlið. Var hann að taka eitthvað ljótrygg satt hann hana? Já, fuck. Og eina mynd eftir. Já, góðu leikur. Ég ætla bara... Mínúta á klukkunni. What to do? Hvað er hann að fara að gera, þú veist? Hann er að fara... Ein mínúta, one minute. Þetta hljóð var ekki gera neitt fyrir mig. Má ég ekki, er ekki betra í drepi? Þetta bara. Já, já. Jú, við erum aðeins að skoða þetta bara. Aðeins. Sko, fyrsta prófraun. Ég er bara ekki með nógu marga hvíta reyti. Drepa bara líka. Já, af því við viljum bara fá smá tíma. Já, af því að þú átt líka lítið tíma eftir. Aaaaaah! Og... Fuck. Ok, tíminn. Má blóta í þættinum. Já, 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 þannig tíms tíminn, sko. Ok. Mm, af hverju getur hann ekki verið að grænum leik? Já, hann er... Ok. 29 sekundar eftir. Mm-hmm. Hann ná ekki nema 6 og halva mínúti eftir. Ok, hann er að hóta núna að skáka mát. Hörðu! Nei! Hann á hann ekki, á næstu, já. Ég ætla að vera að hinga. Já. Er nú þetta skák og mát, hvað gerir ég þá? Ég fer bara hinga, nei. Já, flott þér. Flott, já. Ok, ok, ok. Þú átt samt 16 sekund, eða þú átt 17 sekund eftir, sko. Birna, má ég að stela? Birna var notabenni búin að benda á hennleik hérna að gafla. Á, nei, hvað er að gera svo, er að skemma allt hérna? Venn. Já. Ég held að... Sko, ég held, ég er ekki bara að bíða eftir að tíminn renni út, skilið, ég get ekkert gert. Frá bæði, sko. Æ, hann tók mig alveg þetta, sko. Þetta var samt, þú vorst að keppa mútið svo góðum gæja, sko. Já, já, ok, já, hann var, já, hann var 1000, já, ok. Ég er, sko, við getum ekki farið strax í annars, sko, ég er alveg bara... Nei, nei, nú fá okkur bara síkó og slökum á, en þú tjálfinn þetta strax, sko. Já, við geyfum það aðeins, þetta var, en sko, ég hef búin á taugum, ég veit ekki hvernig birnir liður núna. Þetta var rosalt, sko. En vákvæða með tekja hann. Já, þetta, já, ég bara... Ég fekk nú frekar mikla aðstóð, sko, og hann er búin með helmingin á tímann sínum. En... Já, þess samt ekkert eitthvað... Máli er, það er svona hlutir þar sem ég bara nenni ekki að tapa. Nei. Það er pressa, það er verið að fylgjast með... Já. They're watching every move. Bara bókstaflega, og þá vill maður ekki tapa. Nei. En sko,
Ok, ég ætla bara að segja það og ég er ekki að koma með eitthvað lasta á það sem við erum búin að fá senstu þrjár vikur en þú ert samt að tefla mun betur en þeir sko. Ok, takk fyrir hrósið, ég þurfti verulega á þess að halda. Já, og þú veist, og ég er ekki bara að segja það sko, þetta er bara staðfest. En mér langaði að koma inn á eitt, það, bara, það var svo erft annars sambandi þegar skákin var, þetta var alvöru skák sko. Þetta var frekar erfið byrjun sko. Já. Af því að þú veist, nú er ég hræddum að leiðin liggi bara niður. Nei. Við tökum einu sigur skák. Já, við tökum einu sigur skák. En mér langaði að spyrja þig. Já. Þú varst hjá Val upp yngri flokkana, þú varst góð í fótbolta ef ég er. Nei, ég var ekki svo góð. Ekki? Nei, ég var samt bara góð leikmaður, ég talaði mjög mikið. Orðum bara þannig. Ekki góð en góð leikmaður? Nei, þú veist, ég var góður liðsfélagi, skilja. Já, skilja. En ég var ekki góð í að sóla, málið að ég sko með gallaðan vinstrifót. Ok, hvernig? Ég fættist með eitthvað svona smá samgróði bein í hælnum. Já. Ég geti í alveg ekki útskýrst það betur. Og sagt, var alltaf geðt höllt og hann er sko geðveikt flatir fótur minn, hann er bara svona, þú horfir á hann og ert bara, what the fuck, skilja, þetta er ekki svona eitthvað smá, líka þetta bara öðrum einn. Þannig ég gat aldrei sparkað með vinstri. Nei. Innafótar, jú, þú veist, ég get ekki haldið á lofti með ristanum, af því að hann fer á vinstri ristinu og það bara, hann fer bara til hliðar. Og ég var á vinstri bakallar. Já. Kannski taka eitthvað svona með kantmanninum, hlaupa upp, maður bara með geggjan snúning. Svo þegar þú veist tíu mínútur búin að leiknum, þá vissi varnamaður í hinliðinu bara alltaf bara, hún hleypir inn eitthvað svo sem ég á mig. Já, það vissi að ég gat ekkert sparkað inn með vinstri. Nei. Hvað stöðspil eru? Vinstri bak. Já, einmitt já. Þannig menn fóru vinstri hefði þá varst ég vesinni. Já, bara ég gat ekkert sparkað inn, ég gat ekkert farið upp línu. Nei, þú ertu bara að snúa þér að það. En mér fannst þetta helviti skemmtilegt samt að vera svona liði og vera í fótbolta og hlaupa eftir einhvern bolta, sko. Já, svo meiddistu, en þú átt líka meistaraflokksleik með KH, ég var að vinna heima, sko. Er þetta ekki rétt hjá mér það? Jú, ég byrjaði svo aftur. Já. Knattspyrnu félagi hlýðir þetta. Já. Og það var með kvennalið. Já. Ég byrjaði eitthvað aftur, þú veist, ég fór í aðgerð, fyrir gifsi. Tók þetta litla dóti sundur sem gerði ekkert en þú veist, gerði kannski eitthvað fyrir framtíðina eitthvað. Mm-hmm. Og hérna, svo bara eins og allir sem að hafa æft fótbolta eða liðsíþróttir, þá er ógsta erfitt að hætta. Og já. Það er ógsta auðvitað að draga mann aftur tilbaka. Þannig ég einhver svona einu og halva ára eftir þá byrja ég í svona smá flippi, teki eitt sumar. Já. Þá erum við rosa mikið að keyra út á land og keppa ykkur leiki og ég var kannski aðeins meiri flipgear en þær yngri sem vildu, já, ég var syngja tralla já. Og aðra voru að reyna að komast í meistarflokk kannski Vals eða fá samninga einhvers annars staðar. Þannig að ég sá þá fljótt að ég var kannski frekar að taka þetta tempóið kannski niður frekar en stemninguna upp, skiljið. Já, já. Hvernig? Þú var svona Aron Einar í hjónum? Nei. Það var ekki hann. Já, og síðan þú kemur aftur þannig að hvað varstu komið til að komast aftur í KH? Var það í Vestló eða? Ég get bara hugsað aldur í ángriðs annað þriðja eða fjórða ár. Nei, fyrst annað þriðja eða fjórða ár í menntaskóla, skilji. Já. Ég var úrlega þriðja ári, eða þriðja ári. Já. Eða sumar fyrir þriðja ár, hvað? Þú veist, 18 ára, segjum það bara. Já. Það er langt síðan, sko. Það er ansi langt, sko. Já, svona svolítið langt. Þá varstu líka, þú varst í félagsstörfum, þú varst í nefndarleiknum. Já, ég var í, hérna, býtum við að koma með... Herra, þetta er framtíða styrtaraðal, við erum vel að taka þetta, sko. Þetta okay. Er ekki tímund, sko. Ég, hann er líka vel góður, sko. Nei, þetta er eitthvað nýra, Já, kont. Já, ok. Hann er ekki svona góður. Herra, ok, þetta var, hvað er á nýja styrtaraðalinn? Hver er hérna nýja styrtaraðalinn? Þeir eru þetta Tildra byggingafélag. Tildra byggingafélag, og er hann hérna... Segjum að, þú veist, ert þú búin að kaupa íbúð? Nei, ég er sko... Eftir íbúð og þeir langar að gera hann upp, þá heyrir þeim. Já, Tildar, fyrir hvað stendur það, veitir það? En það var reynda að finna um þeir leika. Á ég að gera? Nei, hann náður nefnilega að gera, sko. En hann er greinlega að hugsa það vel um. Það er alltaf ekki. Það er hann er búin að leika. Braf. Er vinningur að fara út? Let's go. Og það eru 50 eurur í bóði frá Kúlbett. Já, heyrðu, það er Kar og Kan í bóði Birta. Já, þetta er hann lossalegt. Kan í Kan, er þetta eitthvað svona... Hvað? Fyndi að hlæja heimsku stelpunni? Nei. Jesus. Maður er náttúrulega alveg. Og ég er bara að gera eitthvað. Sko, þú ert að tefla... Ég ætlaði dang, ég var að gera vitlaust. Þú ert í alvörin að tefla byrjun sem á stórmestari tefla, sko. Jú, ég sver upp á bara límit, sko. Stop it.
En núna maður sé bara að drepa peð Hvað peð? Takk Ég farin að hætta að sjá peðin, ég pæli svo lítið Herru, veistla, það hlaðborð Bítu Við sýnist til þar að peða Má ég taka hennar? Sjáu því, við erum búin að trekkja vélina Birna er hann vel heitt núna sko. Birna, hún vill ekki styrta hennar Hún ætla bara Hún hatar að gefa peningar Sko, ég setti Herru, what the fuck Hún sendi reikningin og segði bara Ég að fara að hóra kett Hvað það pening? Ok, þú ert með mjög góða stöð Já, ég sé það ekki, ég geri bara eitthvað Ok, þú ert kalli yfir og sérðu þarna En á maður eitthvað pæli í þessum köllum, þú veist, á maður ekki bara að spila hann leik rétt Já, með því að spila Líkillinn er að hugsa vel upp á kallana sína, sko Já Sko, mér þykir mjög vænt oft peðin Já Því að ég tengi við þau Þú ert svona peðakona Ég er svona lítið peð Af hverju þetta talar þessum við niður? Hver? Þú ert ekki lítið Já, þú meinar Því ég er bara lágvaxinn Já, ég ætti bara að tala því að það skákir eða eitthvað svo veist Nei, ég er stórmeistari eins og þau komið inn á Leifur Já, svo við Ég getur orðið drottning Já, og það Hún gleymi því, sko Veitu, er það þessi stanna, ef við kem peði yfir Já, en það, við getum alveg orðað þannig, það er eitthvað í það Something, sko Ok, ég held ég sé að fatta núna Ok, hann er að leika hratt Já, vel gert Birna sko, er líka að leika hratt Hvernig virkar með þetta, hann er að hlusta á mig Já, hann er að hlusta á þannig ef ég segi eitthvað, ég ætla að gera þetta Ef þú ert að segja í mækinn masterplanið, þá vissulega Skur að lúa, ég er Haltu hugsunum fyrir sjálf þig En öðna Ég þekki alveg fleiri pípara á smiði og Já, ég þarf ekki að þér að halda Já, Leifur, rókar þér hana Nei, hún með þetta Og ég ítta hér Já, hvað er með það? Það var það sem ég ætlaði að gera, sko Takk Það er svona að vildi ekki segja það En ég þarf að hugsa þetta aðeins lengra Eru þið mikið að hlusta svona skandipopp eða? Þetta er bara, veitir hvað, þú tepli betur þú ert með svona Sett á Bló himmel næst Bló himmel Þetta er geggjaðlag Hörðu, byrju, já, ég á að gera Shit Ok Ok, that bitch Já, það voru bara mennur leikur Já, við skulum nú ekki alveg fara í þann pakka en allt í lagi sko, hann er ekkert að drepa þannig Nei, það tekið hann, já, ok Þá getur hann bara Það er það bara visla fyrir þig, talandi um laðborð En hann er að hóta að drepa biskupinn Já, biskupinn minn, já Takk fyrir að Já Kemur kalli út, valda biskupinn Ég veit sko, hann Gunnar sem er að tefla hana Ég sagði við hann, ef þú vinnur hana, ferðu, hún máttu ráða, bitcoin eða gulbett Ok Hann sagði bitcoin Hvort myndið þið velja? Já, sjálfsög Ég myndi alltaf velja bitcoin Já, sama hér Af því að þú veist Ég myndi velja gulbett Já, en sko Í dag, sko, bara til að Það er bara landsleiki framöndan og Það er reyndar landsleiki framöndan, ég er mér að byrja, ég gæti reyndar Bittu, hóta Á ég að gera? Já, ansi nákvæmlega og góða stöðulega, ekki það? Ég veit að voru nokkri sem að töpuðu hellinga pening í dag á landsleiknum Horfðu að Holland eða? Nei, ég horfði ekki á hann Hvað var stöðulega á Pólland? Ég var að bara upptekinn Pólland? Ísland, Pólland? Já, voru þeir ekki miklu, já, áttu þeir að gera miklu betri eða? Já, áttu þeir miklu betri, sko Sko, nú er ég bara svo ótrúlega djúpt sokkinn að ég er bara, I have no clue Já, og við bara horfði síku, ég leifur Já, ég held þessu uppi bara Sko, hann vill eitthvað, þú veist, hann Sko, ok, ég skal segja þér Hann er ekkert eitthvað mjög mikið að pæla Nei, hann er ekkert það mikið að pæla nefnilega, það er nefnilega mála Það er ekki of hugsað sem hann er að gera Og ég ætla bara eitthvað að gera eitthvað svona Já, flott Takk Kallanum út En af hverju er hann svona ógeislega fljótur? Af því ég er svo lengi Ég spyr með því sama En við verðum bara að treysta því að Núna erum við búin að koma öllum biskupinu og riddurum út Þegar þú hefur riddar hann, þá drepur hann drottninguna Gleim alltaf þessu pissi hana Ok, hann að heyrið þetta lag, þetta er geðvitt lag Þetta er gott lag, þetta hækka hans Þetta er algörn í köpinn núna, eða í Danmarku Ég okay. sá það bara á topplistanum Ok, Já, nú getur þú komið drottningun út Drottningun út Og ég seti hana í þess átt á kannski Já, þanga, Þetta er rosalegu leikur, nú ertu að hóta því að skáka kóngin og hóta hróknum hennar mm-hmm. Ég er hóta að skáka kóngin Bitch Nú þarf Hann eru lengi núna, nú hef ég tíma Já, þú hefur ennþá nægan tíma líka, ok Góð leikur Það er svolítið leiðilegur Gunnar er að tefla þetta vel, en Birna líka Og hvað ætlar hún að gera núna? Hvað ætti ég að gera? Ég bara að gera, viljið þið Þú veist minnst leiðilegt að Fuck it Hagskall Hvað var ég? Núna
Hvernig lýst þér stöðuna þína? Sko, máli er, ég sé bara ekki muninn á því hvort ég sé góður stöðu eða slæmri stöðu. Já. Okay, og þið eru svo ógíslega mikið að peppa mig og mér líður stundum eins og sé í bómulina skiljum. Mér líður eins og sé bara, þið eru bara fínir og svo heyrði ég skal benda þær eitt. Nei þið eru ekki að leiðilegir skiljum. Nei ok, en ég skal samt bara í alvörinu segja bara frá hjarta mínu að þú ert með góða stöðu. Ok ok ok, takk, það hjálpar sko. Að ég sé ekki hafinu, við ég var búin að þetta. En þú ert ekki búin að vinna, þú ert að einbeta þér sko. Ég er ekki búin að vinna. Og er þetta alveg hræðilegt? Þetta er gekka. Þetta er gekka. Það er búið að trekka, maður sem hvað Ríkki segir, það er að trekka hann í gang. Já, já. Ég sýnist því við verið að gera það. Ég er svo fárhald að Ríkki segja eitthvað þykjast eitthvað, já því verið að gera þetta, eitthvað. Já, það er fárhald. Ok, sá sem hvað hann gera þarna? Hvað var Ríkki lengi að vinna? Leik? Hann vann enga leik. Hvað gerði hann þarna? Ég sá það ekki. Danki schön. Ríkki vann ekki leik. Ah, nei, hann vann ekki leik. Þannig að þú toppar hann. Höfum það hreinu. Þannig að, ok. My show. Já. Birna já, kongurum minn er helvíti gleður. Sko, hann er gleður. Já, hann er stafið gleitt. Hann er gleðan kong. Sko, þú hefði, ok. Ég hefði ekki átt að gera það. Ef að hefði sá mundi, það er hendur undi. Segðu það bara, ég hefði ekki átt að gera það. Ég hefði ekki átt það er bara eins og það er. Sko, ég ætla bara rosana leik núna, má ég færa þannig fyrir framan og svo færa þannig með. Þú mátt það en ekki gera það. Nei. Þú átt betri leik. Ok, já. Shit, my friend. Er ekki með kaffið döðan? Nei. Yes, sir. Takk. En ok, þá er... Ekki segja. Nei, ég ekki segja þetta. Því ég svo heyrir hann. Þú, ok. Það er máli, sko. Ok, byrju, núna er... Já, en þú ert samt ennþá að vinna. Ég er ennþá að ógna, sko, ég er ennþá að ógna. Herri, býttu. Já. Já. Ok, ég er klappt að vera með þessi leik. Þannig að... Akkur er þetta ekki svona stuðninsamvind þegar ég er að tefla virkir? Þetta er sko algjörlega fáránlegt hérna. Má ég bara færa þennan bara eitthvað þingar eða eitthvað? Þetta er enda lasið. Æ, já, ekki bara leika eitthvað svona. Það er bara eitthvað langt að segja líka. Af því við erum eiginlega ekki búin að segja orð núna, sko. Nei, hún er bara, heyrðu, pakka hún saman. Já. Þetta er svakalegt, sko. Gunnar, nei, þannig að leiku, við vorum með styrtaræðlega með þessari tannisku á Birni, sko. Já. Það er bara því miður þannig, þeir eru ekki bara að búið krónu, sko. En hann er vel, hann er sko ekkit gleður hérna. Nei, hann er mjög lokaður, sko. Sko, þú, já. Fuck. Við þurfum að víkka milli lappan á hann, sko. Ég get, já, nei. Nú voru þessi bara eitthvað að flippa í mér hérna. Það ekki að mér hingað. Hann er eitthvað að vera lúmskur. Hann veit samt ekkert hvað hann að gera, það er máli. Hann heldur, hann er núna að reyna eitthvað og hann veit ekkert hvað hann að gera. Ég bara ná samfara það, þú veist, hann er svona... Já. Já, það sem þú varst fyrst á góðleikur, já. Sko, að því að bara aðeins að bakka. Ég þarf alltaf að endur upp, stullu upp í það. After Dark. Sko, það er líka svo leiðilegt að, eða ekki leiðilegt, en það er svolítið leiðilegt að Chess After Dark áeiginlega ekki við núna, sko. Nei, það er leiðilegt, sko. En það væri bara svo glæður í brand eitthvað, Chess. Not in dark. Það er þetta only in winter. Já, þegar við byrjuðum þá nýða myrkur. Hvað gerum við hér? Nú drefum við bara biskupinn maður. Hvar er hann? Já, þessi hérna vinur. Það fer að stýta því þegar í tóbaksbúðinu björkinu eftir. Tóbaksbúðina? Já, og gefið þið síkó. Já, tóbaksbúðina, já. En samt er svo gaman að þessi byrja að byrta. Ég elska íslenska sumarið, sko. Já. Þann íslenska sommer. Já, það er geggjað. Hvað? Stefnir, ég ætla ekki að jinxa þetta, það stefnir allt í fyrsta sigur. Nei, hættu, það má ekki segja svona. Djúið er hann lengi, djúið er hann lélur. Hér er ekki að skilja lengi það? Ef hann gengur í gegnum kvöldi tablu, þá verður gestur á hann. Ég er búinn að tabba samt einu sinni. Já, fyrir ykkur Æ, the fuck. Ok, núna stendur við fram fyrir valkosti, þú getur dreipið drottninguna okay. Og þá sérðu, hann á enga stóra kalla eftir. Já, og þá getur bara nota hrókana til þess að sækja tveiðin og pakka hann saman. Birna, ef leikur góða leik núna, þá áttu búin að vinna. Ég ætla bara að gera þetta. Já. Bara hafa svolítið skemmtilegt í kvöld. Talandum síkó, sko. Talandum síkó, sko. Nú ertu bara að nota hrókana til þess að taka allt peðin hans. Og fáðu drottningu. Ég er nefnilega on my way. You're on a mission. Já, sko... gerðu bara. Hax, ég veit ekki. Það er drottning á leiðinni. Já. There's a queen.
Það er önnur drottningaleiðinni. Það er að segja þessan til, Leifur. Það er önnur drottningaleiðinni. Það er samt að vera hálf fucking fljót, sko. Ég teldi við Gunnar sem er að tefla við hana um daginn. Já, okay, nú tekur hann líka fundum. Ég glemt að drepa. Ekki frásöfarandi, þetta er alltaf leið. Allt er góð. Ekki frásöfarandi, þú er búin að mynda. Ó, oh, shit. Lappa afru, já, eða þetta. Og hann máta. Gunnar? Já, og ég er ekki sem grínast. En MC Bibba er að taka hann og... Já, gera lítið úr hún. Það er bara... Ljótt að segja það, sko. Það er ljótt að segja það, því miður þá bara... Hvað ætti hann að gera? Hann er bara... Þá hann er í fyrirtæki, þú veist. Það er ekki nóg. Það er ekki nóg. Þú ert að stúdara fræðin. Nú, bara flakka mig til að sjá MC Bibbu. Ég vona bara að það sé ykkur að nóti sem hefur tapað... Nei, unnið mig ekkert skák. Að horfa á mig núna. Já, hver hlær núna? Það er þú. Já. Í skák þætti að pakka öllu saman. Hvað er hann að reyna? Þú veist, eldur þú sér þetta bara að ná að... Fáðu drottningu takk. En drottning takk. Ok, þú veist, ég er ekki samt svo góð í þessum kafla, sko. Ok, nú þarftur náttúrulega að skák og máta sem þetta snýsa allt saman sko. Nærðu því. Já, já. Er hér eða? Mhm. Gott. Það er svolítið erfitt. Þetta er helvítið erfitt. Nei, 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 þú ert alveg með þetta held í sko. Ok. Djöfullin. Þú vilt með rétta hugmynd á drottningunni. Hvert? Skákaðu kóngin. Bara hér eða eitthvað? Já, þátti ég bara þér sko. Beint á mótunum hinum við. Beint á mótunum hinum megin við, hvernig, já, hér, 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 já, hvað, ég... Sko, ég er náttúrulega að fá smá hér. Já, við... Þeir eru lyktin að sérinu með það. Þú ert með pálmar í höndum. What to do? Sko, það er svo margt sem getur gert. Hér. Já, flott. Þú hefur tvær mínútur til að móta. Ég þarf ekki meiri tíma. Nei, þú þarft ekki meiri tíma, ég get lofað því, sko. Já, vel gert. Blessaði mínur. Blessaði, sko. Er það ok? Við viljum bara fá hann. Já, vel gert. Alltaf færri og færri reytir. Það er eiginlega ekki betur fyrir hann. Ok, sama hvaðan leikur núna, áttu skáka, nú áttu skáka máti einu leik. Ha, byrju, ok, ég er ekki mikið tíma, ok, byrju. Jú, ekki, þú er næðan tíma, þú er tvæ mínútur. Skáka máti einum leik. Ég vil fá hann hingað. Já, já, þú er, já, já, og peði valdar. Nei, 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 horfðu, þú varst að benda rétt og reitt. Ég vil fá hann hingað þegar. Já, og þú getur. Nei, þú vilt fá þig þangað. Þú vilt fá bara drólinna þangað, takk. Ó, ég held ég vilt fá hann. Og, hvað þú með? Á, ég gerði þetta? Já. Bingo. Skák og mát, oh my god. Bingo. Bingo Maradona. Ég var til þess að sko tölfræðin í þessu, hún teldi þetta svo nákvæmt sko. Já, já, ein mistök. Og hvað var þetta margir leikir? Herðu. Fáránlegt sko. Eðlilega vel gert. Já, þetta var 37 leikir, Birna. Gunnar, vel gert. Við sögum kannski svona fjóra og það var ein mistök. Þetta er að best sem við komum fyrir mig held ég, bara mjög lengi. Þetta var geð. Fáránlegt. Það komum fyrir mig, sem ég bara svona komið, hvað, frá mér. Mjög lengi. Ja, þetta er skildir eftir í sköpunarverk. Þú veit, er það ógeðslega stressandi. Ég skil núna að fólk sé að spila þetta bara svona í símarum alltaf. Já. Þetta er alveg spennandi, sko. Það er bara leiðilegt að það sé svona leiðilegt að tapa. Það er eiginlega næst því að gaman á að vinna, sko. Það er verra að tapa, skilur. Líka að því að þetta er manneskja. Fáttið, ef maður er á móti tölvinni þá er maður eitthvað æðið tölva. Já, einmitt já. Herrið, það er komið challenge. Gaming challenge er aðeins. Mér langa að spurja, Birna, því að ég er búinn að sjá nokkra þætti af Jim. En svo sökti mér aðeins í þetta núna. Já, vel gert. Já, takk fyrir það. Þetta voru líka bara, þetta var svo gaman. Og síðan ég byrjaði líka, við byrjuðum með Chess of Dark. Þá líka kunni ég miklu betra að meta, ég sá bara öll skot og alla vinnuna og þið voru líka, þið voru að gera eitthvað með þið voru að tala og bara eins og þegar þið voru á hjólinu þannig að tala saman í spinning, salnum, bara svo skemmtilegt koncept hvernig þið eru að gera þetta. Hvernig byrjaði þetta? Akkur til sjónvarskona? Wow, þetta er eiginlega, hugst að finna spurning, af því þetta gerist bara svona mjög óvart. Þetta er hvernig bara
Þetta byrjar eiginlega á því að Sylvia Hall, besta mín, hún við erum eitthvað í ræktinni og það er bara einhvern veginn, hún kemur með þessa hugmynd svona án þess að koma með hana, fatti bara svona kemur svona fyrir haustum á mér eitthvað gym með frægum eða eitthvað, alltaf finnst að heita það svo bara gym og þá er ég sem sagt að byrja í útvarpsmyndraunum og það var ekki búið að þú veist, koma því að lagginnar almennilega við vorum bara svona að preppa hvað sem var, opnun eða svona launch já og þá sem sagt áttu við vorum við með mismunandi verkefni og ég var fengin í að vera bæði smá í útvarpinu og svo með vef þetta sem að heita Jim og ég einhvern veginn, já, pitchi þetta til þeirra fyrst og þeim líst vel á og svo kemur vörklassinn í þetta sem að hjálpar okkur bara fjármagna og náttúrulega að redda húsnæði sem er geggja, við geta bara valið einhverjar 13 stöðar alltaf og bara mismunandi sali og þú veist, liggur við að við fengum að vera hann á nætunar ef við þurftum á því að halda sko og svo bara byrja rókslega dúlulega, þú veist, maður veit ekki neitt og það vissi engin neitt við, allir sem ég var að reyna með þessu hefðu aldrei verið konstant að vera að gera eitthvað efni þú veist, jú, alveg einhver gert eitthvað 12.0 þátt eða tónlistamyndbönd eða leikstýrt en ekki svona eitthvað koncept kannski sem að var eitthvað svona vefþáttadót og svo bara byrjar þetta sjöfnu eftir það já, þetta leit strax svo framal út bara í, á 101 sko já, það er bara geggja flott fólk sem að kom, já, hefur komið að þessu og fólk sem að líka svona kannski var að svolítið að fá að spreita sig. Já, einmitt. Ég held að þegar ertu að reyna að prófa þig, skiliði, og þegar allir eru bara eitthvað svona, ok, ég ætla að mæta þeirna, og þú veist, ég ætla að sýna þessum fólki sem ég var að byrja að vinna með, að ég sé bara dullu góð. Já. Þú veist, sérstaklega að gera eitthvað í teknivinnu eða skrifa eitthvað, taka upp eitthvað, þú veist, þá voru bara allir bara, ég ætla að láta þetta lúka eins og ég sé bara að ég á að vera í þessari vinnu, skiliði, þú veist ekki missa vinnuna, það voru hérna, það var svo mikil orka bara í gangi og mikil power bara að gera þetta fucking vel geðið skemmtilegt, geðið óþægilegt líka, þú veist, erfitt vandræðilegt og eitthvað og ég hef aldrei ekki verið í mörgum myndbands einhverju, nei. Þú veist ég kunni ekki taka viðtal, sko nei. Þannig já en var eitthvað moment þegar hún fætti að bara, wow, þetta gengur vel sko, mér fannst bara eiginlega þegar að hérna mér fannst ótrúlega mikið stolt og finnst ennþá að þetta var fyrsta verkefni sem að 101 gerir á stöð 2 og hérna, þetta var einhvern veginn svo ótrúlega fjarlæg hugmynd að við, þau eru eitthvað svona herru, við getum kannski farið að pitcha ykkur sjónvarstætti á stöð 2 við pitcha gym og þetta var bara sjónvar, af hverju ættu að gera sjónvar við erum að gera þessa vefþætti, þú veist, 5 minna vefþætti og við erum að gera útvarp, þú veist, það var einhvern mjög svona ó, ég vissi ekki að þetta væri eitthvað svona hluti af þessu, bara og svo, þú veist, ég er aldrei með á þessum fundum þetta var alltaf einhverju aðrir, þannig ég var alltaf bara, já, eitthvað, gaman, eitthvað, þú veist og svo bara svona, þegar það fór í gegn og ég átti svona smá bara svona þú veist, mér fannst þetta bara, og finnst það ennþá bara svona geðvegt, skil ég var bara, what, bara ég fæ að gera bara mitt verkefni bara mynda mér og bara dillum ljú, þú veist með að stað frekar nett sko já. Og þú veist, í kjölfarið fæk ég líka bara svo mikið að bara svona eitthvað, þú veist, eitthvað mæti Gíslamartinn að, þú veist, skýta á mig úr sko stressi og vera bara eitthvað í þessum og mér finnst að ég kann ógæslega mikið að með þetta, bara þetta, þetta moment sem komið þarna í kjölfarið þá er maður smá svona, djöðl er þetta geggja, skilja, og djöðl er ég að gera það vel en já. Svo þú veist, koma líka sem er bara, það er enginn að horfa, skilja, hvernig horfðu við, skilur bara, veist, hefur horfðu bara á hvað er þetta núna og hvernig er langar að vera bara ef við tökum bara næstu árin? Viltu langar bara að halda áfram að gera þetta eða, þú veist? Ég er bara, nei, og ég er líka held ég komin að það að maður á að hitta plana mikið. Já, þú veist, þegar ég byrja minni vinnu sem að gera ykkur að, hérna, fyrst lagi þetta fyrst útastöð og fjölmiðill, gera ykkur að litla vefþætti, þá var ég, þetta var ekki innan, þú veist, ok, og svo fimmara plan mitt, er að vera búin að gera fjór og sjöfum að seriur og gera þetta, þetta, af því þetta var ekki til í haustum mínum, fattiði. Þessan eins og hrættum að vera bara eitthvað, já, og mér langar hérna, jújú, ég er alveg með eitthvað, ó, ég væri geðvægt til að kynna Stín í Eurovision einhvern tímann. Æ, fattiði, eitthvað svona lítli luti sem bara, ó, eða mér langar einhvern tímann að fara í, þú veist, ég veit það ekki, bara gera eitthvað svona. Já. Eða hérna, stofna fyrirtæki kannski eða eitthvað, þú veist, verið eitthvað svona brass en þú veist, ég nenni ekki að vera eitthvað að búa eitthvað til og vera búin að ákveða hvað ég að gera af því að svo kannski er bara það sem ég mun endaði að gera bara var ekki eins og til í haustum mínum, skiljiði Talar þetta fyrirtæki, varst ekki að fá nýja vinnu? Jú, og ég var að byrja að vinna auglýsingastofu já sem hefur verið svona laumi draumur, sko, frekar lengi
Ég veit að það margir sem alltaf fyrir sig, varstu headhunt eða sóttir um? Þetta var eiginlega bara svona hérna, samstarf þarna sko. Nei, ég sótti um hérna. Það er ekki til, frekar með samhættin sko, það er ekki til sko, það er hann, var það semst? Nei, já, ég okay, sótti um þeim, nei, ég sótti um þeim, en ég var að vinna verkefnum með þeim og ég svona, já. Ég var bara eitthvað, fann þá bara, Já. Því ég var svo hrætt ég var alltaf bara fákað að skrýta að sækja ég hef ekki sótt þú veist, maður er aldrei einhvern veginn. Nei. Þannig að, mér var ekki að staða að markastjóra, ekki. Nei, svona samfélagsmiðlar ráðgjöf. Já, samfélagsmiðlar ráðgjöf. Já. Og ertu byrjað að vinna? Mhm, búin að vinna í mánuð, ógsta gaman. Já, ekki? Mhm, strax svona að læra ógsta mikið og strax svona að fá nokkurt svona bara svona þarf að lesa þennan post svona 3-4 sinni viðbóta því ég veit ekkert hvað stendur í þessum posti bara en þetta ótrúlega skemmtilegt. Ég mjög forvitinn að vita, þetta svona tiltölulega ný staða. Já. Hvað fyrir þetta í sér? Samfélagsmiðlar ekki. Nei, þú veist, hvernig já, er bara 8-4 vinnur? Akkurat. Sko, núna ég smá að koma inn í allt, en þá ég bara líka kipt með, þú veist, bara til að læra að hlusta, þú veist, hlusta samtöl og okkur svona. Mm-hmm. En mitt starf fels svolítið í því að svona móta bara svona samfélagsmiðlar stefnur. Þannig mm-hmm. ef að fyrirtækir kannski koma inn, langar að fara að haga sig aðeins öðruvísi á samfélagsmiðlum eða bara byrja að hegða sér einhvern veginn, kannski hefur aldrei verið að leggja manna áherslu á þetta og líka núna smá komin í kultúrin að fyrirtæki vilja vera ógsta virk og það er ekkert nóg að hafa eitt sem elskar Instagram eða kann á Facebook, skiljið mm-hmm. Þetta er ógsta mikil vinna og það þarf hlúa ótrúlega vel að þessu og hafa, þú veist, einhverja heildar markmið og einhverja heildar pælingu þannig að þá erum við að bara náttúrulega brúk svolítið svona búið eitthvað plan til, ok, vilja þau vera svona, vilja þau vera leiðileg, vilja þau vera skemmtileg, vilja þau vera æfatið, þú veist, og þá býr maður til eitthvað, ok, ég vilja þau nota myndbönd, myndir, grafík, texta, þú veist, algjörlega. Og þá býr maður til eitthvað plan, eða bara koma með einhver aðra hugmyndir, þess að ég er núna líka bara eitthvað að hjálpa til að gera eitthvað efni, fyrir eitthvað tökur, gera eitthvað svona, þannig að ég eiginlega get ekki svara spurningunni af því það nýbyrju að ég er bara svona stundum er ég einhvers staðar og ég er bara í hvaða hlutverk ég núna á ég að vera að læra eða á ég að vera bara svona take notes skiljið þið á ég að vera manneskir sem er að taka þú veist bara bóka einhvern fund eða eitthvað þú veist ég er bara svona einmitt en er þetta ekki eitthvað sem þú er bara algjört passion fyrir það þú veist þetta er bara svona stað sem að jú já. Þetta er ótrúlega gaman og ég eiginlega fattaði ekki hvað þetta þú veist ég veit ekki, ég er bara svona hélt einhvern veginn að ég væri aldrei að fara að vera í þessu, skilji. Nei. Ekkert út á mér, ég var bara eitthvað svona, eitthvað, að þessi draumur, ég er greinilega bara komin einhvern annað, mm-hmm. þú veist. En einmitt, maður þarf ekkert að plana alltaf mikið. Nei, ok. Nei, það ekki verið að koma með. Það er next-gen já, er það ekki? Jú. Ég ætla ekki að fara eitthvað drama, en bara ég bara svona, því ég er svo ógeislega svona, hef alltaf verið bara eitthvað En ég reyna svona til einhvern stundum að vera ekki að ofplana. Nei. Það er svo leiðilegt að ákveða eitthvað og svo verður ekki þannig, skilja. Rétt, akkurat. En ég ætla samt að ákveða það að kvöldið hér hjá ykkur, það mun halda áfram að vera svona gott. Leifur, þú verður að samþykja hann. Hann er sko búin að spyrja eitthvað annað. Eða, ok, sko, ég ætla að samþykja hann en það sem ég ætla að gera er að velja mig heil og hönd. Okay. Þetta er tíminu byrjaðir. Þú segir hvað, kall og Birki leikur honum. Já, komdu með það. Og ég segi bara peð. Já. Það er að segja á hvað reit, að þá verið svo hálft ás. Bara kall. Já, annað peð, takk. Við erum ekki Kvamberg á móti MC Bibbu og Birki. Hvað heitir það, Biskup? Biskup, já. Okay. Mér langar að lesa beitt, bara af því þegar ég var að vinna heima hennar. Mm-hmm. Þetta var rosalegt. Hennar hrókur. Nei, hvað heitir hann að hesturinn, hvað heitir það? Riddari. Ja. Því ég var að tala þú veist, hvort það var eitthvað moment að sem fætti bara, vá, þetta gengur vel, þetta er flott, af því að og hérna tvítaði Öddi tvítar, Bibba á 100-einum og með Jim er efnilegasti fjölmiðlamaður landsins. Mm-hmm, það var endar alveg moment. Já. Það hlýtur að vera gesað. Nei, fannst eiginlega bara moment þegar hann sagði já, við að koma þóttir minn, sko, já. Það var eiginlega. Ok, hérna, svona, skákallinn, hvað heitir hann? Biskup. Það var moment. Og hesturinn. Hvernig var að fá allar þessar þjóðþekktu einstaklingar fyrir þig? Í gym? Já. Ókslega gaman, peð. Var þetta bara, varstu ekkert stressu að hitta fólk? Var þetta bara eins og bróðinn sko. Eða? Það var oft líka bara hvort að einhver hafði, þú veist, ok, peð. Hvort að þú veist, einhver á setti þekktan eða hvort ég þurfti bara að ég með langar öllum líða ókslega vel, mm-hmm. Svona hestur. Það er hestur? Já. Já.
Hvað heitir þetta? Riddari. Æ, já, ég smá ég... Ok. Peð. Takk. Já. Oh, ég miklu leil þessu, peð. Peð. Ok, flott. Hvað, ég látaði að tapa bara? Já, nei, ég smá, við erum saman í þessu. Bitu, bitu, bitu. Oh, já, ég veit. I know, allt leið, allt leið. I know. Já. Hvað á að færa? Svona hestur? Hestur? Ég geti ekki neitt. Nei, peð, peð, peð. Nei. Tíu, hvað viltu reyfa? Ég veit það ekki. Ég oh my god. Hestur? Nei. Já, ég þekkti kóng, sorry, ég ruglast alltaf kóngnum og það kónginum drottningu. Allt reyð, góðu leið sko. Hvað viljum við þá? Sko, við viljum fá svona, hérna, þennan hérna hver. Þennan hér? Já. Já. Býtu okkur hann rauður. I like it. Day, yeah. Oh my god. Þessi gæði mjög góð, sko. Og hann gæti vera að fá, við erum alltaf, við erum tvo vinninga. Já, rétt. Og við erum ekki að gefa neitt. Nei. Af því að Bibba er bara búin að vinna alltaf hennar. Ég er búin að blaðra og blaðra og reyna. Og vinna og vinna og vinna. Það er bara það sem að gerir. Sko, hvað er að ræða þetta? Við erum að tala um með... Það er skák. Drölla. Skák er eftir ofnir. Sko, veitu, ha, viltu ekki bara drepa hann hana? Nei, ekki, já það er skák. Sorry, ég bara, varla, var hægt að lusta þig bara. Teði, takk. Teð, takk. Talked about Hvað þið líst ekkert á það? Þið líst erfið að tapa? Mér finnst það, bara jafn er það fyrir sko Ok, hann drap hann það Já Hvað ætlar Bibba hendi í núna? Dreftan hann, nei, byrju Með hverju? Hinum svarta ská Já, takk Ó, góð leikur maður Bjarki ekkert eðlilega að segja, hann 100% skór sko, hann bara að vinna alla gestur Nei, hann að færa, veitu hvernig er hann núna, af hverju færðu bara, já, shit Bara beitt undir hann Svona? Já, já, eða bara þetta, þetta er alveg blátt Já, hann veist, já, það er enda true En þessi ekki ekkert eðlilega góður sko Þessi, ok, ég var alveg eðlilega góður, en hann er mjög góður Hann er samt aldrei að fara þangað sko Hann hætti við Jú, hann er að horfa líka og Er hann að horfa? Það er ákveð fórskot að vera að horfa, sko Já Heyra eitthvað út að pæli og svona, þú veist Já, ok Já, ok, þetta var enda surprising hana. Ok, ok, ferða hann bara hérna upp Já, Kóngin, kóngur Já, hann var bara að segja kóng Kóngur Já, takk Ok, hann var samt að gefa þér eitthvað smá sjálfst þarna, sko Nei Jú Nei Ferði þú út 40 sekundir eftir? Já Ég er búin að ákveða hvað lærkið næst Ok, þeir eftir alltaf hvað hann gerir samt Ég veit alveg þegar langar að drepa þeir rúkir Nei, ég var ekki að voru að það sko Góð leikur aftur Ská, og kalda kveður sko Herruðu, vil, nei já það er fucking sko Kalda kveður sko Ég ætla að setja kónginn upp Ó, nú drepa Já, ég veit að Ok, fljótt, tími, tími Ó já, hérna, bara drottning Já, flott Takk Drottninga, já Já, drottninga sér, ok Drottning Tjöfull Nei, það skal Kóngur, kóngur Kóngur, já Song about me Oh, Bjarki Kóngur Þarftu ekki að hefa hann eða Oh, Bjarki Enn og áttu þegar Bjarki Hvað? Við, sko, I'm so chill Já, við erum líka kóngur síðan fyrir Hollróleg En ég held að sé að því er ekki músinni, sko Ég er bara tíminn hans líða eins Vorum að heyra með Disney Channel drama þá þetta lagað Nei Nei, hvað er með? Það kom hérna rumor Rumor has it að þetta lag að því að máli er hún gerir þetta lag hún er að gera þarna She's so much older than me mm-hmm. Hún sé einhver aðra sem er í Disney Channel Ég kom þáttum með þeim What? Ok, hann er að Ok He's planning Ó, drottning Tími Kóngur upp, kóngur upp, nei já, jú, drottning, drottning Hva? 70 sekundur Og hún sem sagt var að syngja um hana Og eitthvað, og þá var það út um allt á TikTok og eitthvað En svo er the rumor að þetta sé allt bara PR stunt Fatti, fyrir þetta Disney Channel
sé bara Er það hérna Það hrókur, nei hérna þessi ykkur Var hún í High School Musical, hann að endurleiknum með það Gæta lörði, ég hef ekki Ég var komin, svona rosa Já, ég var komin mjög djúft í heima hennar líka hann Út af því að í nýja laginu sem ég eiginlega bara með að repeat alltaf Já Good for you Tykka, tykka Svona skákall Skákall? Já Nei, það svolítið leiðilegt Ok, farum við skákallinn líka 6 sekundur Fuck, nú, þetta var leiðilegt Já Drepa Já Ég lengi að helvítið strókninga á þér Ah, 1 sekunda Þegar skal leikar hann segja Gerðu bara eitthvað Horfum hann Já, en alltaf hana Já, alltaf Í nýja laginu hjá Olivia Rodrigo Ha, hvernig að ég geta að tala? Nei, ég ætlaði bara að tala Ég ætlaði að segja bara Já, já Að hérna Að hún hérna Þá hjólar hún alveg frekar harkalega í fyrirhandi kæratu sinn sko Gamli, are you joking in me? Býttu, getur ekki farið með hann niður eða? Hann getur ekki svona, nei já Há, hrungurinn að það, lúrði Já, hvað segir þau? Þá hjólar hún hans við harkalega í fyrirhandi kæratu sinn og ég var farin að Heyrðu, þetta The Thunder, við tökum við Game it aðeins Þetta er of lítil tími sko Já, tökum við stærri Við þurfum allavega tímyndur, en segja það En aftur að því sem vorum tala um hérna bara að fá allir sinni nöfn og þú veist tala um að tilanga alltaf en myndi líða vel og svona En já, bara ég svo hissaði þetta hafi ekki verið stressandi þegar ég myndi fá öll þessi stóru nöfn ég var alveg Já, en ég held bara að pældi þér og þú var að taka undir viðtal og þú ert ekki að stressa þér Já, það Skilur, má ekki, það er ekki hægt Það má ekki, þið eru að taka viðtal og þið, þú veist, hafið fengið líka alveg stór nöfn og maður verður smá bara ok, ég ætla að láta þess að sé fucking megi með þetta Já, reynda þegar að kemur game til þá er maður bara, það segir bara ok Já, ætlaðu þú að spila það? Nei, ég ætla að vera að klára það Býtu, ok Þar ég að færa þennan? Já, Pippa, þú hefur næga tíma núna Já, Þannig að ekki vera neitt stressu, tímyndir skiljum Þannig að við getum spurt í spjörunum úr og The Thunder, herri Bjarki Kvamberg, hann alltaf fær fyrsta vinning kvöldsins Já, rétt Bjarki, þú mátt bara segja mér í vinnuna morgun hvort þú viljið fá Þarna Bitcoin eða Coolbet Algjörlega Það voru þeir næs Fólk maður bara velja Já, við höfum einn Minningi viðbúð til að gefa The Thunder nýr Hann getur unnið Ekkert hver þeir Nei Ég elska Er ekkert svona chat líka meðan maður er að spila við Jú, það er kannski ómengið tími Það er margir búin að vera með eitthvað svona skotaði sko Nei, ég segja bara svona eins og ef þú verður að spila við eitthvað og verður eitthvað svona bokkaðir Það er Oh. Ég hef fengið sko, ég hef verið kallaðar öll illu nöfnum á chess.com sko Ég hef verið kallaðar svindlari sem er alltaf ákveðið hrós sko Þegar maður er að tefla venjulega sko Oh my god, strákar, halló, dingdang Allt í góð, allt í góð, allt í góð The Thunder er góð greinilega það sko, thank you Okay, ég er svolítið hugsi núna Ég er að byrna vann sko Fyrstu skáksinu sína Já, herrðu, eins og ég sé búin að spila ekki að margar Ég er búin að, hvað er ég að gera? Við nonni ekki þessari ógíslu drottningu Þannig að Það er bara að kalla hana Já, ég er bara eitthvað Veist, ég veit ekki, svona eitthvað Og hvað eru margir, það eru tveir þætti búin að nýju serið ekki? Herrðu, þriðji var á Sunnudaginn Þriði var sunnudaginn Fjörði... sem var domnaða Nei það var Júlían Sko ég er sjálf í rugli með þetta af því að ég horf alltaf á alla þættina Já, veist, í vikunni fyrir Donna og svo núna Júlían Yes, wow, ok Yes Býtum, sir Núna Herðu, núna þurfum við Bipa, varlega núna takk Já, hvað er með það? Þú ætlar að gera þetta? Ég ætla ekki já. Að gera hann Já, ha, akkur ég Halló Halló Nei, já, hann er ekki á þessum Halló Takk Dangir Já, veistla, drottning The Thunder Ok, af hverju er ég alltaf Hann misti smá Nei, ég ætla ekki að jinxa þetta neitt sko En það væri geðvægt að taka þess að Ef að Bippa vinur tvær skákir Þá af er hún þremur. Búin að Af þremur Og ekki bara það Heldur Þá er hún heldur búin að vinna fleiri skákir til samans heldur sko Sem þessu þrý gestir sko Það er bara eins og hitt, ja I have no það clue what I'm doing here Það kæmi ekki óvart að myndi bara morgun Hendi uppsagnabrefið Og fyrir bara einbyrð Hvað
ég gera? Aska, já, byrju, get ég gert svona? Já, nei, byrju, hann þarf hann þá að vera upprunalega stað. Já, já, já. En þú hefur nægan tíma, bara svo ég segi það. Ok, sko, þú gerir mig bara meira að stressa það. Ha, ég var reymið að reyna rúmlega. Ok, ok, ok. En sko, þið eru í verkfræði, er það ekki? Eru ekki þannig vinnur? Jú, ég. Hvernig eru í verkfræði? Skemmtilegt. Já, það er fínt. Hvað er þetta? Allt í lagi, ekki gott. Er allt í lagi ekki gott? Já, sko, það sem ég fannst var bara þegar félagslega elementi datt út núna í COVID þá fannst mér þetta bara ógeðslega leiðilegt. Það var leifur ekki lengi að bara... Ok, þú veist, ég get alveg við ekki það þegar við vorum í þessum COVID heimaprófum, sko, það var enginn að syngja og tralla, sko. Nei. Þetta var bara... Það var bara boring. Eða hvað? Nei, veist, ok, þetta er bara þurr, veist, fyrir þá sem er að pæla í verkfræði. Veist, þetta er, jú, veist, þetta er praktísk nám, en þetta er samt ekkit, Mér fannst námið mjög skemmtilegt þegar ég laðið fram. En ég er þetta sér samt með allt, sko. Eruð þið að klára núna? Já. Já, en þú veist, ok, jú, ok, ég er alveg samanleif á einhverju hlut til. En þú veist, þetta er samt svona, þú veist, það eru margir áfangandi sem eru áhugaverir. Sumir sem eru svona einhverjum klásur sem að eru... Já... Ja. Í hvaða verkfræði eru? Ó, finn, allt eru við spurningar, það eru aldrei ekki að staða. Nei, ég er í rekstrar verkfræði. Og ég er í fjármála. Ok, þið eru, já, þið eru í sikkurri verkfræðinni. En það er mjög svipið, hef ég heirt. Já, mjög svipið. Nei, ekki. Ok, en einbyttum okkur fyrir því. Sko, mér finnst bara gott að láta ykkur aðeins tala. Já, þá get ég bara fókus aðeins, já, Okay, þetta er venn, segi nú bara fyrst og svo er ég bara svolítið lost, sko. Þetta bara vel í drottninguna þetta, ekki missa hana. En hvað, what to do, you know? Fyndi að þú segir kóngurinn, þú veist, og tala sko, fisk á kvöldsins að þú veit ekki hafa kónginn og gleðið hann, sko, hann er búin að vera... Hann er alls í gleður, sko, opið, ég. Bara fungsta kvöldið allt öll, sko. Sko, að kóngurinn sé gleður, er það samt eitthvað skáklingu? Já. Það er issue, sko. Nei, ég segi að þetta orð Þú bjóstar til á hann, sko okay. Bjóstar smá til, en það er til sko, Mér veist það bara svo viðugandi, hann er bara hér bara Já, hann er bara kottir mín Ok, það er ofta að kóngurinn sé berskjaldar Já, já, berskjaldar En gleður er bara, gleður ég ætla mér að segja alltaf núna Mér veist kóngurinn heldur gleður Gleður er gott Hann er bara menn spretta Já, já, rétt Sko Haltu bara vel utan að drottninga núna og Ég er enn að tryggja Sko, þessi er brókslega leiður, en halda við um drottningarn segiru Ding-a-ding-a-ding, ding-a-ding-a-ding Þú veist bara svo því sé haldið fyrir aðeins, sko Ok, þú veist, bara, bara hér Já, Svo er líka góð þumalputtaregla alltaf Bara koma köllum út og þú er búin að koma öllum út nema einum litlum köllum, eða, já, já, ritar hann hana Nei, það, En annars getur þú bara í huga að gera það, sko Já, já, ég er bara hrædd að, þú veist Ok, ok, ég hlusta bara á okkur Að kóngurinn gleðinni? Nei, nei, bara Já, bara skilja hann eftir einan í súpunni Já En varst þú, fórst þú í nám eftir Veslavæða? Já, ég er að útskrifast núna Já Til hann ekki með það? Úr félagsfræði Hvað var ritgerðinu? CrossFit Já Og hvernig tengst þú CrossFit? Svona, af hverju CrossFit fittaði svona vel inn í Íslands samfélag á þeim tíma sem það kemur Og hver var Íslandi? Að það væri lóta bara svona fyrirmyndum og sérstaklega svona kvenn fyrirmyndum í íþróttum að því að hérna það gerir svolítið eftir animist vinnur tvo titla í röð og hún byrjar þá sjálf að koma veist, inn í starfsumina og já og svona kvenna mjög kvenna tengt sko þetta er náttúrulega alveg 50-50 frekar mikið hlutfalli sem er að æfa Einmitt. Og við eigum alltaf miklu fleiri konur á heimslaugunum heldur að kalla Árangurinn sem við átt að fagna hefur verið fáránur eða ekki, eða við höfum átt Söru og Katrínu og þetta er ekki handbolti, þetta er ekki eitthvað pínlítið sport það er fullt af fólk að ykka Ég ætla einmitt að koma það á hotting, ég ætla að segja þú veist að því að oftast er íslíka stansi vel í einhverju þetta er svo allar sama hversu léleg íslensk bíómyndi er, þannig er unni velun og það er svona pæliði sko að því að þeir eru stóðum vel í crossfit og svona, það er bara svona já, er það því að það er ekki að keppi í þessu en þú veist, er þetta ekki alveg stórt sport? Rísa sport Þetta er nefnilega ógeðslega stórt í Bandaríkjunum Já, og þessi okay. er svo fárlegt að bara Ísland, bara einhver tiny og nú er ég aðeins að missa leikinn sko Já, en þú ert samt að það með gönnum góða drottninguna sko Svo gamla, svo góða og bara haltu vel í hana en samt sko, auðvitað er það rétt hjá og þú þarft einhvern tímann að ok, þú veist, eins og núna veistu hvað ég mynd gera yfir þú? Hér, takk Af því að þú veist, þú ert með drottningu yfir Já Þannig að þú vilt skipta upp á köllum en ok, hann er enda búinn að fá eitthvað endalista köllum í staðinn The Thunder er að Æ, ég fokkaði þér Oh my god, ég er svo heimskur sko
sorry, já. Nei, þetta er alltaf leið, þetta er mér að kenna. Já, þetta er samt, sko. Þetta er ekki alltaf leið, sko. Þetta er ekki leið. En þú búin að vinna skápur vel. Ó, the thunder is fucking... Þannig er pain, sko. Já, ég hluti hvað þetta er. Þú hafðu sambandið á okkur að vinna vinningin? Ég að hlæði hraða spurningar hérna. Það bara staða. Það hendi nokkra góðar. Klæðir sólskinn en þið síðar betur. Þetta er geggjalag. Sko, hann nær mér. Ég held að Binda voru kærlis eftir hún andrarningur. Var... Helvita, hvað á ég að gera núna, þú veist? Rógræð. Taka þennan. Nei, rógræð mest eins og ég kenndi þér á. Hvað það? Hérna? Kónginn enda mest. Já, en hann verður að veið þessari. Nei. Hörðu, já, hann er búin að reyfa kóngi. Já, ég er búin að reyfa hann. Segðu mig. Ég lofa mig. Gult. Hvað hérna segið þið? Hilsa stofi í þögnum. Sko, hérna, ég alveg, ég myndi ekki það góðan reik, en þetta er svona, já, flott. Sko, ég alveg með þetta alltaf. Já, já. I've got this all under control. En ok, þið kynnist í verkfræði og eruð bara, oh my god, elska þú skák, ég líka. Já, þetta er sem það, ég kunni sér hann, en já, basically samt, rétt til þeir, sko. Já, ég vann heim okay. Önuna, sko. Já, vel gert, heyrðu það skákað þig, þú mátt ekki dreifa biskupinn. Nei, ég... Mhm, flott. Það er ekki svona, þetta er ekki skemmtilegast skákin, skilji, þegar maður er alltaf í vörn. Já, hann er bara fyrst, ok, chillin. Við urðum smá og það er bara mér að kera líka. Við urðum smá bara... kærlaus eftir að koma unni, sko. En þannig vil ég spila, þú veist, ég nenni ekki að hugsa, ég vil bara vera heppin. Þetta er, já, bara, já, já, ég skilji. Og vera smá í feeling, skilji, bara út já, úr kallana. Já, þannig er þinn stíl, sko, ég skilji, já. Þú veist, þannig ef það heppnast, þá er það ógæslega gaman. Að ég hugsa bara eitthvað, þessi þetta er bara þennan, ég hugsa ekki svona þrjú skref fram í tíman eða... Nei, ok, en nú ertu að hugsa eitt skref fram í tíman og þú þakkar pentur því og þetta er bara nýttarað ekki. Ég ætla bara að taka hann hérna, sko, nú þarf ég aðeins að hugsa, hann getur verið hér. Það er bara að hugsa, sko. Hvað meina? Það er bara Það væri rosaldið pipa myndi labbaði henni út með tvo að segja á baki. Já. Tvær að þrefur. Það væri rísa. Ó, þessi er eitthvað aðeins að... Þöndurinn hann ætlar ekki að gefa þér, það er klárt. Það er nokkuð ljóst, það er nokkuð ljóst, sko... Mér langar bara að fara hér. Já, það er hérna. Nei, það er hérna, það er hérna, það er hérna. Þannig ég myndi svona að láta þér fyrir. En þú getur undirbúinleik og leikir hróknum undir biskupin og hótað með tveimur. Það væri gott. Hvað, ef myndir hróknum undir biskupin? Því ég er svolítið lengi að ná sinna orðum, sko. Leikir hróknum undir biskupin og má það með tveimur. Maður er bara í, one more time. Sko, já, ég hef ekkert mikið yfir, þetta er fyrsta Twitchi mitt, by the way. Já, velkomin hjópin. This is my first Twitch, so. Er þið aldrei að tala svona ensku? Jú, svona stundum. Í alvörni? Nei. Vestu, bara, ok, það eru þetta hringar, we see a lot of people from the US. Yes, það er bara að heyrðu það er ekki nárvóð og ykkur, sko. Þessi var eitthvað njaka sig hérna. Já, þessi er eitthvað reyna. Þú sér hvað hann er henni að gera. Hann vill fá sér drottningu takk. Nei, hann er að reyna að setja hann ef ég setja hér, það pssst. Þannig að... Hvað þarf að gera því? Hér er þetta ekki. Hvað er hér? Sko, hann er náttúrulega ekki hóta hann inn, sko, þú getur bara að slaka það, sko. Og ég bara hér, kannski bara... Já, það er þetta bara mjög góð leikur hér, sko. Þegar maður farin í þennan, þá er maður stressaður, sko. Já, það var game mode á hann, sko. Annars verði ég að baka hraðaspendingar, þær eru klárar ofnum. Inna vel, sko. Ég held að... Hann sé... Langar svo að vinna þessa skák. Mér erist allir leið við tapa. Þú veist, ég er bara ógstæðast þessu. Þú ert búin að strax, þú ert búin að vinna skák, skilur við. Búin að skæja sem hún að æfa skák í mörg ár, sko. Já. Ég fekk samt smá hjálp, sko. Nei. Við eiginlega bara komum bara með lélega líkir eitthvað þér, sko. Býtu, já, hann er ennþá að gera. Tjúlir hann lengi. Djúk. Nei. Ok. Baby, if
you want me. Taka hér. Nei, þá tekur hún hérna, sko. En þá tekur ég hérna, já. Gerða bara. Ég taka hér. Nei, þú hér. Pippa. Ég ætla að ég verið glæst allir að lítið. Ok, mér langar bara svona, nú var ég til í smá svona hraðskák, já. Já, takk. Æ, hvað, hér? Já. Græsir spennandi. Er Pippa að fara enda í plusskor í kvöld með tvær sigurskákir og eina tapskák? Grjótt hart. Það. Því, og ég hvít, ok, ég hvít, hann já, sjartur. Hvít. Já, ok, drepi. Já, hann má drepa. Ok, dreftur núna lókin. Ting, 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 hérna bara. Já, vel gert. Bara hérna, bara, já. Ó, og hvað þarf að gera núna? Já, takk fyrir þetta. Hanna, já, hennan sens. Bara. Drottninguna í miðinu hérna, undir P. Hér, hér. Mm-hmm. Nú erum það að pakka hún saman, saman. Ok. Sér nú erum við að hóta hróknum í hóðinni. Erum við að hóta hróknum í hóðinni. Mm-hmm. Þessi vill taka þennan eða þennan. Mm-hmm. En svo að það fyrir alveg í hóðinni, þá gata hann ekki bjargað hann, sko. Á ég bara hér það? Já. Sjúk, sjúk, sjúk. To show me love. Give me a reason. Já, ég láti bara að þetta. Svo getum við drefið P.S. með drottningunni. Hvað er áttuna? Þessa? Nei, bara upp. Hér? Já. Oh my god. Mm-hmm. Alltaf gott að skáka. Þessi er ekki að kemst ekki, sko. Hvað er hérna? Hér? Já. Þetta er spennandi af því þú ert með drottningu og hann er með tvo litlakalla á peð. Mm-hmm. Það er miklu auðveldara fyrir þig að tefla af því þú veist, þú þarft bara að hreyfa drottninguna. Hann þarf að hugsa um alla kallana sína saman. Þið voru bara búin að of peppa með það. Já, Birki var hann vel peppaðir, sko. Já, heyrðum við það, já, mjög gott. Ok, núna geturðu skákað hann skákað bæði kónginn og hóta peðinni. Mm-hmm. Hér. Já, vel gert. Taka einn í einu. Pikka á hann og kalla hann. Það er þetta lóni. Ok, hann er þetta alveg með, sko. Oh shit. Hver er þetta? Hér. Já, drötta. Vel gert. Sko. Nei, skák, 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 já, skák, já, já, hérna. Nei, ég myndi fara bara ekki hérna. Verið línu við biskup, já, flott hér, já. Ekki bara ekki verið hrædd við að fara aðeins næ þessum, sko. Já. Ó, hvað ég vonum við þetta með þér. Þetta er svo stressandi. Ok, eitt spurning sem ég er með. Mm-hmm. Ok, þetta klára PSI félagsfræði. Já. Hvað er svona meira plana námslega sér? Shit, ég veit það ekki, það kemur bara. Já, ekkert planað. Sko, nei, en ég hef verið á Íslandi eiginlega bara allt og lengi. Já. Þannig ég þarf að, einhvern tímann þarf ég að fara að skoða heiminn, sko. Já, þið langar að fara kannski út í nám eða eitthvað leis. Já. Já. Mér langar að fara út í nám eða eitthvað, bara, eða allavega að fara í reisu eða þú veist, bara að fara til annara heimsálfu eða eitthvað skil ég bara calls me Giorgio. Okay. Hérna, já. En þið, hvað ætlið þið að gera? Ætlið þið að vera hér? Já, við... Vákaði verið til að fara út. Já. Svo er þessu spurningu. Ég er náttúrulega... Veit ekki að maður... Þetta er þáttúrulega vipu, sko, en náttúrulega... Ég er dóttið búið með heimsjörsum bakan, sko. Já. Takk fyrir það svona... Já, veist, ég bjóð út í Ástralíu og Kína, sko. Þannig að... Wow. Já, þannig að ég mæli með hygglis með það. Er ég eitthvað annað? Ok, nú, sko, þetta er ógeðsla leiðileg staða. Hér. Já, þú getur eiginlega bara, fara bara fram og tilbaka og þú átt lítinn tíma eftir. Já, fuck, fuck, fuck. Thunder, ertu til í jafntefli eða? Ég held þú bara, Leifur, ef að gefa honum vinningi fyrir jafntefli eða? Já. Gjótt honum jafntefli. Thunder, ef... Býðu, ég er samt aðeins. Viltu reyna að vinna hann eða? Þú átt 37 sekundar eftir? Já. Og ég gera accept. Já.
Ég var að mynda að spá hvort að fólk væri í alveg með að hlusta og tepla. Það er að hlusta og tepla. Já, þannig að heyrir ska. Alveg þegar við erum að segja eitthvað. Þetta var orðið ansiðarvitt þannig í lógin, sko. Já, þetta var jafnt efnislegt. Hún er búin að gefa núna báð vinningar kvöldsins og hún er búin að standa sig eins og hitja. Þokkalega. Já, við erum búin að vera að gefa og gefa hérna bara. Nei, alls ekki. Oftast eru vinningarnir farnir tímindi, sko. Yep. Já. Þú ert búin að vera að láta fólk sitja. Já, gefið þið þegar manneskjan tapar. Já. Eða gesturinn tapar, já. Já. Þannig að þú veist, það er aldrei líður sem sendin í þáttinu við erum að gefa vinning núna, sko. Við þurftum meira að segja, hann vann ekki eins. Nei, einmitt, hann þurfti að... Hann hefði stóð sér sem heiti, en ég sýnist leiður að tilbæða með hraðakunningur. Já, hvert myndir þú fara samt ef þú værir að fara, já, ertu stressið það? Nei, ég er ekki stressið, okay. Sko, aha, ég er ekki stressið. Nei, ekki skjátti. Ef þú þyrftir að fara í hérna nám núna, hvert myndir þú fara? Kannski í Bandaríkina. Ok. Það byrja hraðaspurningarnar. Ó, þetta var ekki hraðaspurning. Nei, þetta var kósi spurning. Já. Klár? Já. Ok, uppáhalds matur. Ha? Bækur eða þættir? Þættir, ha? Þættir, gótt og drikkur á djamminu? Bækur þér aðeins í vatn. Uppáhalds lið í Íslenska boltanum? Ég ætla að segja Afturelding. Við erum hissa, ok? Uppáhalds skákall? Hvað segirðu? Uppáhalds skákall? Á borðinu? Já, ekki. Peð. Uppáhalds gym þáttur? Tommi á búlinni. Tommi á búlinni. Uppáhalds hljómsveit? Ég ætla að segja hérna FM Belfast í dag, ég geti breytt á morgun en... Ok Upp á snammi Hanna, hvað heitir það? Einmitt. Ok, þetta er svona rautt og svart og svona saltað í svona rauðum svartum poka með písmerki á Já, gegja Ítla gott, já, stærsta fyrirmynd Ha? Stærsta fyrirmynd Ariana Grande Ariana Grande Ú. Ég elska hana Það var svo mörg skemmtileg svör hérna Þetta er samt algjör skvísið svör, upp á strikkinn, bekkir þessi með, Ariana Grande Já, þættir var átó Sko, já, að ég hef búin að þykjast þessa bækur í hreikal lengi, sko En ég er mjög stolt af mér ef ég næ að klára bók En ef þú værir einhver skákmaður, þá þannig að ég skák allaborinu, hver væri? Skemmtileg spurning Já, ekki uppáhalds bara, ef ég væri, já Ertu kannski með lýsingar sem vilja, nei, ég vil líklega ekki með Nei En já, þannig að þú veist, hrókur, þá ertu Hvernig var þetta aftur? Þetta var bara áfram Ég skal bara bulla á staðinu fyrir Já, hrókur, þá áttu þungur á þér ágætis tól á þér Eru að tala um í íþróttum eða bara svona í lífinu? Nei, bara lífinu Já, bara karakter bara Eitthvað svona kall okay. sem þú horfir Hvernig á borðið Hvernig er hösturinn til dæmis sem heitir samt líka Riddari? Riddari er svolítið út um allt, sko Já Hann er með hausum og flöri og Já, en fyrst hann svolítið skakt Já, hann áður til að taka lélegar ákvarðanir Algjör stemnis kona á það til að gleyma sér samt í gleðinni En er best En er best Já Kóngurinn Kóngurinn Það segir svolítið sjálft Já En bessivissir Horfum svolítið sjálf að segja við smá bessivissir En hérna Hefur svo góða mann að geyma Væri lífitt svo að segja ég kóngurinn Kóngurinn Og svo er það biskupin, hann er svona Direkt, mjög direkt Já, en hann samt með jafna geð Já Fer ekkert mjög hátt, ekkert upp ekkert látt niður en já, en beinskiptur Ég held að byrta sér rókurinn, þetta er gíska Hvað, Hæ? Það er svona Já, veist, þú ert bara út fljótt yfirferðar Þú ert nek Það var þungur á sér Það er þungur á sér, sko Þannig að ég þykir svo mjög Ég er sko meiri svona, ég er eiginlega svona sko, skákallinn að það Það var lýsingur Ég er skákallinn Veitir hvað það, jafnmarkið Ok, hver er bara uppáhaldskallinn á borðinu? Þú mátt bara fara þinn eigin röksendur fyrir Það er skákallinn held ég Af því hann er svo ógeðslega lúmskur En mér finnst það ekki verið ég er ekkert svo lúmsk Ég er ekkert eitthvað Hver er skákallinn? Hver er þú lúmsk í skák? Hanna, sem er biskup Biskup, já Veist þið biskup er lúmskur? Já, ok Því hann er bara allt í hann bara Já, biskupinn er hérna, hann lumar á sér sko Hann er það svona þinn to go to kall sko Já, ekkert endilega í skák heldur bara svona að horfa Þá hef ég mjög svona, hann grípur strax augað Já, skilji Já Skemmtilegt, ok, og þetta spurning sem ég enda alltaf á Er biskup eða riddari? Hæ, var ég ekki svarað þessa spurningu? Nei Já, þú veist spurði hvað, þú veist segja hvað skák heldur værir En hvort þessi endur er að tefla með? Riddari Því meira væntum riddaran
En samt eftir biskup. Ég beit ekki biskupnum nógu vel, sko. Nei, já, algjörlega. Ég gleym honum bara sjálf. Þú veit, það beiti bara flestu kvöldarum mjög vel, sko. Og bara, hjútt sjátt, sko, þú, mann tefla svo vel í kvöld, sko. Herðu, vá, takk. Ég samt, þú veist, mér líður þessu sért núna bara hún sem er. Nei, sko, í alvörinni, ég er ekki minn að horfa hún sem sér þrjá þetta, ég er ekki minn að hrósa gestunum mínum svona vel, sko. Þetta bara í alvörinni staðið, sko. Ok. En það bara ein loka spurning sem að leifir átti við á þann, sem er spurning við spurðum alla á. Mm-hmm. Hvort ertu meira fyrir að syngja eða tralla? Syngja eða tralla? Já. Hvort finnst ekki að tralla? Er eitthvað rátt? Eða rétt svar í þessu. Nei, ég held að það væri eitthvað svona bátur. Nei, það er engin, það er ekkert rétt svar. Hvort finnst þið gaman? Syngja. En ég elska fólk sem trallar. Já. Það er ekki til betri svo partur í lögum. Þú ert meira svo syngja á djáminar. Já. En líka, þú veist, það er ekki til betri partur í lögum en trallpartur. Einmitt, já. Dæri, rúri, og þetta er bara tekið upp og bara, heyrðu, höfum þetta inni. Já. Skiljið. Mér finnst, ég er gaman fólk sem trallar, en ég syng. Þú ert meira að syngja. Ég ætla ekki að feika neitt í kvöld, ég syng, skiljið, ég er ekki að tala. Og þegar Birkir átti við seinast spurninguna að mynda næst seinast spurninguna, því að seinast spurningin er, hvað er mikilvægt í lífinu? Jesús, er þetta eitthvað svona stælaða spurningar sem þið er alltaf með? Nei, við hefum ekki spurt það sem lengi. Mikilvægast í lífinu? Já, þessi er erfið, svolítið opinn. Sko, ég held að mikilvægast í lífinu. Ég nenni ekki, ég var úkslega væmin að hann eitthvað. Ég kenna allir með einhverju lífslagsu sem ég veit eitthvað. En ég held að alveg nær mikilvægast í lífinu er bara að halda í vini sína. Það er ókslega leiðilegt að halda maður eiginga vini, skiljiði. Já. Þú veist. Já. Maður vill alltaf hafa, af því að þið langar ekki að gera eitthvað einn, maður hugsa bara djúlega leiðilegt. Ef við væri bara eitthvað, segjum að maður búið í útlöndum gett lengi eitthvað, kemur aftur heim og það bara, enginn er að heyri þér, skiljaði. Algjörlega. Og það er á manni sjálfum, maður á ekki að bíða eftir að hinni vinimanns, ef vinimanns komi og bara eitthvað, böggi manna og messenger eða eitthvað. Klart, samanlega því. Fattuðu mig. Já.